Five ways wey you be no know say dey cause body odor. One, na sugar. You go say, "Fine lady, where you for hear say sugar dey cause body odor?" My dear, sugar dey cause body odor. How? My people, una good afternoon, good evening, good morning from wherever you dey watch me from. Na me again, your girl, your sister, your friend, Farm Lady on YouTube and Real Life TV on page. My people, we don come back again. So na this body odor. Person come call me. He say if he dey with some of your oyibo friends, he say they dey always dey spray perfume around that area where they dey. Now I say, "Voila, I don first see person wey get that problem." My brother, my sister, come, solution dey come. Run, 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 run. So I don bring, I don go school. I just go school. I know say na me be that girl wey be no go school, but I go school today. I say I need to give my people at least five ways wey dey cause body odor and how you go fit take prevent am. Abeg, share this video, share this video to everybody. This one is a vital thing you need to learn. Five ways wey you be no know say dey cause body odor. One, na sugar. You go say, "Fine lady, where you for hear say sugar dey cause body odor?" My dear, sugar dey cause body odor. How? If you be person wey dey eat chon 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 chon, all this too much junk food, junk food, e go go trigger the fat wey dey your body, then your skin, you know, as you dey eat too much junk food, some people dey come dey fat. Some people, e go go do something for inside your body, you go come dey sweat anyhow. So as you dey sweat, e don dey cause body odor. Then, but it's sugar, note it down. Know yourself. If you be person wey be say you don already dey get problem of sweat, avoid sugar. And after all, you need to avoid am because sugar even sef, e dey cause diabetes. Too much sugar dey cause diabetes. So just cut am. If you know you can cut it, cut it. If you know you can limit it, my dear, limit it. Then the second ways that you can also, that can cause body odor, na cloth. This silk cloth wey we dey wear, all those silk cloth dey absorb heat, and as e dey absorb heat, the time wey you go take pull am, the time wey you go take near person, e go ooze. Silk cloth dey absorb heat, dey absorb smell. So you no go know if you be person wey no know yourself. You go dey smell, dey meet another person, you no go know. Silk, e dey cause body odor. Then the third one wey e dey cause body odor na pepper. Yes, you say, "Ah, Farm Lady don still come again. Wetin dey come concern pepper?" I say pepper dey cause body odor. You never see wey be say some people wey dem dey eat body, wey dem dey eat pepper, e go be like say dem dey follow trailer dey fight. Sweat go full all their body. Dem go dey run for nose, run for mouth. Dey drink water. Ah, sweat, pepper dey cause body odor because the more you are eating pepper, the more e dey evaporate sweat dey come out for your body. The more e dey evaporate sweat. No mind me, una work now, una know say I don finish. I say make I play small before I go. So pepper dey cause body odor. Avoid it or limit it. Even for some people, e no good for them. E can cause you stomach ulcer. E can cause something else for inside your body. Like me now, I no dey eat. If I eat pepper, I go drink milk. If not, I no dey sleep. Belle go dey pepper me, jo, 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 jo. So if you be that kind person, I don still give you tip now. We go still come deliberate on that next time. So the third one, I think we are on the third one. And the third one na alcohol. Oga patapata of them, of them, oga patapata of them, of oga alcohol. Agba mmanya, agba wine o, agba ri emi. If you don ri emi finish, you go dey inconvenience your wife for bed. If you don ri emi finish, you go dey inconvenience your husband for bed. You go dey inconvenience your friends and well wishers for bed, for somewhere. If you drink too much of excess of alcohol, too much, you are likely to have body odor. Una never see some people before e comot for house, e no go smell. When e go dey come, if e follow you like that for bed, ah, God, you no go ever fit sleep again until day break. So alcohol, e dey cause body odor. Another one wey e dey cause body odor na engine oil. All these people wey dey always dey wear engine oil, all these dirty clothes wey dem take dey work, all those people like mechanic, all those people wey dey do with too much engine oil, always wash your cloth wey you take dey work, because you no go know say another person, person wey near you, I mean, no, people wey dey deal with all those engine oil, all those oily something, too much oily something, e dey cause body odor. If you that kind person, come dey wash your cloth very, very well. Then the other one wey dey cause body odor again for woman na blesia. You see am, all correct, sir. All correct, sir. Your hand is always at your brassiere. If you no dey wash your brassiere regularly or dey change am, maybe say you no just hang on one. The day when you go carry am near nose, oh my God, Jesus, have mercy on your people. When you go see the kind smell wey go come out of there, e go dey drive the demonic forces and witches and wizards and caterpillars and caterworms. My dear, take care of your brassiere every time. Those are the causes wey e fit likely cause you body odor. And it's also heredity. E fit dey inside your family through, like, it's transferable. Maybe person don fit, papa don get am or mama don get am, you fit still fit get am. So the only way you can do it is to go and meet doctor. Walk majestically and say, "Baba, I am coming to you, Baba. Baba, I am smelling some kind funny smell in my body, Baba. I need help. Without you, I cannot do it alone." Na so. So go and meet your doctor, and doctor will take good care of you. Dem fit give you antibiotics, dem fit give you anything, anything, gbogbo ẹ, gbogbo ẹ, ṣapẹ, ṣẹpẹ, put everything together, dem go mix am for you. Dem go give you, make you take go dey take care of yourself. Go market, buy this thing, sponge, wetin dem call am? All this, wetin dem call am again? Medicated soaps. So that one na the things wey e dey cause body odor wey I don give you just now. One, sugar. Two, silk. Too much silk cloth wey person dey wear. Some people dey like am well well. Three, pepper. Four, alcohol. Five, your brassiere. Those are the cause. Then how can you prevent body odor? Na here now I dey come. Hey, family, I don go school today. I know say na me be that girl wey no go school, but this one, hey, I don get am for street. Now I carry am come. I say, eh, dem no go collect this one for my hand. The ways you can prevent body odor. One, always take your bath regularly. Wash yourself, clean yourself. You know, use deodorant. I don talk am for my last video. Use deodorant. Always make sure say you dey wash yourself. Buy sponge, clean am. Make sure say you dey always dey bath morning and evening, especially when you are in Africa. Even anywhere, if you know. And sometimes the worst thing, you don't know. Some people no dey know. But if you see as people like this girl now wey tell me say dem dey always dey spray perfume around her. Now I say that is the sign. Because person, normal person no just fit carry see you begin dey smell, take, dey spray perfume. So there's something wey dey smell follow you wey dem no like. E can also be say no be body odor, maybe na the house wey you for comot, all this our food wey we dey cook. You know, you no go comot your cloth comot from kitchen. Some people dey sew clothes for kitchen because of, depends on how they take build their house. So, you know, different things can cause it. So please take good care, make you for no dey inconvenience another person. And then the ways to control it: douche regularly, take your bath regularly. Then the second one, always keep your, yeah, shave. Shave your armpit, always shave am. Always keep am clean. Let am make it, you know, keep am clean. Let am make e shine. You know, there's cream wey dem dey use. There's one of 5 minutes, there's one of 3 minutes. There is a razor blade, there's shaving stick. So if you know the one wey you know say e good for you, take am, make you dey use am. Me, I dey use cream. I dey use the one of 3 minutes. So if you know anyone wey you fit, that you fit wait for 5 minutes, that you fit wait for 3 minutes, oh yeah, use am make you dey clean yourself. Then when you don dey use that one, say you don dey use that one, the next thing na go down low. Okay, if you think say that one no join, join, yes, join. Make sure say you dey keep that place very, very fine. Some people dey wey dem no dey like am, dem dey always dey leave hair. But if you know say person know say you know, at least as a woman, as a man, dey see how people take dey react with you. You know, always clean, remove am, because all those hair, e dey always dey absorb heat. So when hair go dey there, before you come wash the hair, come wash the male body, day go dark now. So dey do one for inside, dey wash the male skin. So go down low, wash am, wash am, wash am, wash am, take am, clean am. Make e be say e dey always dey fine. Then another way wey you fit stay take care of yourself, na that silk just now. Make sure say make you, if you even dey wear silk cloth, always dey wash am, always. Dey always dey wash am. Make sure say you dey always dey wash am. Use, what's it called, deodorant, as I say just now, and dey use all these things. If you come see say you don use all these things wey we dey talk since, say way no come dey, oh yeah, waka majestically go and tell your doctor, "Baba, I need your help," as I talk just now. So those are the deep things wey you fit take fight body odor. Please help me to share this video. Share am to your friend, share am to your sister, your friend, your mama, your papa, anybody. Share am to them because they can also help somebody. You see, na the video wey I do yesterday, that person dey ask me say if she dey work, people dey always dey spray perfume around her. You see, so why dem dey spray perfume? Dem dey spray any deo wey dem just get for pocket, dem dey spray am. You know, she go dey feel embarrassed. Why is it always when she dey there na dem dey spray that perfume? They are sending you signal. Na so dem dey send you signal. Some people dey, if you sit down with them, before you just do, they'll just get up for chair, they go comot for there. Dem dey send you signal. Then change your ways, change how you, you know, change your model of operandi. You know, change your ways. It's just like as I dey my work, if my colleagues see me, they are always smiling. Say, "Just call," you know. Even na clear, na ground na dey clean. I dey dress, dey go work like say I dey go office. It's just what makes me happy. You must not do it, but make sure say you clean yourself. Make sure say you clean yourself. Let's, you know, make for dey no suburb, let people dey see you, dey happy. You know, they give the vibe, they give the vibe. So anyway, my people, I just dey work, eh? I don finish for today. Before I say make I drop my professional materials. Na say make I say come give una this one. So another video wey e dey come, wetin be pant liner? Some women no know am. No be their fault. We are all learning. Even this one, I bin no know say alcohol na e dey cause body odor. I bin no know say pepper dey cause. I bin no know say sink dey cause. We are all learning. So some people, some women, this one na for women. They no know wetin be pant liner. Wetin be pant liner? In next video, you go see am. Please help me to share this video. Subscribe to my YouTube channel and follow my page, Real Life TV, YouTube channel, Farm Lady, my backup page, Real Life 121. Oh yeah, make you just so that make, you know, we are learning. Hey, they done. Okay, anyway, my people, see you. Take off an eye. So please, joke apart, make sure say you take good care of yourself. You see, it's not because of only you, it's because of the people around you. Make you no dey give them national embarrassment. Eh? Make you no dey give them body odor embarrassment. Na im make us dey do all this one. So take good care of yourself and have a nice day. I give you kiss. Mwah!